running in the sand, living on the land. The salty breeze was in our eyes. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots, so tight, so free, so bright. Знаете, я боюсь, что у меня не будет возможности рассказать людям о том, что я сомневаюсь, что я выживу. Самое экстремальное в моей жизни это было катание на серфах. Все. А что ожидаете вообще? Что получить какие эмоции? Я ну вот знаю. Просто честно, да, без мне просто страшно, подготовки. правда. Не, серьезно. Ну, потому что я я вообще не представляю. Страшно чего? Высоты, воды, захлебнуться, испугаться. Нет, ну захлебнуться нет еще. Это холода. Нет, просто я просто не понимаю, что нужно будет делать. Afterglow we shine like new. But there along the way, something seemed to change. As weeks turned into months we knew. As life caught up, we slowly grew apart and untied our hearts. Remember when we were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for light to. Ну что, вот река перед вами, и совсем скоро, наверное, часа через 2 начнется ваш, в принципе, наверное, первый, да, сплав на катамаранах? Да. Да. Ну, ждем, что наших физических возможностей хватит на то, чтобы это сделать. Да. Инструктора сказали, что воды стало меньше. У вас это каким-то образом Ой, вообще меня это очень радует лично. радует, да? То есть, как бы, наличие маленького количества воды вас радует? Ну Окей. да. Вот тонуть меньше шансов просто. Remember when you walked away in the December wind. Сергей, вы клоните. Ух ты. With whiskey and an afterglow we shine like new. But there along the way, something seemed to change. As weeks turned into months we knew. As life caught up, we slowly grew apart. I believe I can fly! All night we polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots, so tight, so free, so so free, blowing in the breeze. The songs we sung so long ago, with whiskey and an afterglow we shine like new. But there along the way, something seemed to change. As weeks turned into months we knew. As
life caught up, we slowly grew apart and untied our hearts. Remember when we were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for life to begin. But the summer went away and the skies went gray. We slowly ran out of things to say. The river turned into drought. Our time was fading out. Defeated and alone, we returned back home like a bird without a wing who would never flow. Surrender to suspending dreams. Remember when you walked away in the December wind? I felt the stinging on my pale skin. I knew that things would never be the same again. Нам очень понравилось. Может быть, да, через год. Будет что рассказать много. Да, много историй разных веселых. 3 дня. Одна река. 12 человек! Один водопад. И много порогов. Май 2016.